Moi je trouve que c'est pas juste les règles qu'ils veulent mettre en, en œuvre, mais euh, nous on est là pour euh, soutenir le groupe et euh, essayer d'avancer comme ça. Ech sinn an der Prépensioun an ech kommen heihinner aus ganz bestëmmte Grënn, fir emol verschidde Leit verschidden Meenungen ze soen, wéi ee sech fillt, wann een an d'Prépensioun fält, dass d'Pai bis op 70 Prozent eroffält an dass een keen Rentier méi huet, fir déi Energien ze bezuelen, déi en Haus huet. Parce que nous on travaille dans le bâtiment, le bâtiment c'est très très dur et on n'a pas envie de travailler jusqu'à 60 ans voire plus. Si on se laisse faire aujourd'hui, peut-être que demain ça sera pire. Jo, ech menge mir hätten alleguerste gär eng Gläichberechtegkeet an de Léin. Et ka jo net sinn, datt déi eng méi verdénge wéi déi aner, well soss verléiere mir de Mëttelstand an da geet d'Kafkraaft erof. Eh ben pour la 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 réforme des des retraites et voir comment que ça va se passer, ce qui va que ça ne soit pas trop trop grave pour nous quoi. Enfin pas pour moi, moi qui suis en retraite, mais pour les jeunes qui qui sont pas encore de dans ce truc là quoi. Fir eise Renter ze behalen. Firwat ech meng, mer behale keng Rente méi, wéi si si fäerdeg mat eis. Et je suis totalement d'accord avec les propositions que et les revendications que LCGB fait. Mir fuerderen dofir d'Regierung op, dofir ze suergen, datt endlech e Pensiounssystem agefouert gëtt, deen all Assuré hei am Land déi selwecht Rechter a Pflichten, awer och déi selwecht Méiglechkeete gëtt. Dat heescht een eenheetleche Plafond cotisable. Dat heescht, datt alleguerten d'Assuréen hei am Land kënnen an de Genoss vun enger Pension complémentaire bei hirem Patron kommen. Mir fuerderen eis Regierung op dofir ze suergen, dass Salariéen, déi a Betriber mat schwieregen Aarbechtskonditioune schaffen, ech mengen hei ganz kloer als Beispill de Bau an d'Industrie, awer och d'Santé, en Urecht op eng fréi Pensioun oder Préretraite hunn. Et ass carrément de Geck mat dëse Salariéë gemaach, wann ee just dës Leit wëll zwéngen, méi laang am Aarbechtsprozess ze bleiwen. Mir verlaangen donieft vun eiser Regierung eng attraktiv Reform vun eiser Préretraite progressive, déi et de Salariéen erlabe kann, sech éischter mat engem progressiven Temps partiel aus dem Aarbechtsliewen auszeklénken, awer dofir insgesamt méi laang kënnen aktiv ze bleiwen. Mir verlaange fir déi pensionéiert Generatiounen, déi, wat de Privatsecteur ugeet, laang a schwéier ënnert deene leschte Krise gelidden hunn, E Bäibehale vum Ajustement vun de Pensiounen, esou laang wéi mir d'Cotisatioune stabel kënnen halen. Mir verlaange fir déi jonk Generatioun d'Unerkennung vun de Studiejoren net nëmmen als assimiléiert Joeren, mee carrément als cotiséiert Versécherungsjoeren. Dëst fir ze verhënneren, datt d'Ufuerderungen u méi héich Studien soss automatesch zu enger net akzeptabeler Erhéijung vum Rentenantrëttsalter féiert. Mir fuerderen eis Regierung op, d'Reform vum Reclassement professionnel esou ze iwwerschaffen, datt d'Invaliderente gräifen an déi Leit, déi no enger Krankheet nach enger sënnvoller Tätegkeet nogoe kënnen, dat dann och ënner dezente Konditioune kënne man. De Message fir haut den Owend ass, dass mir gären e Rentesystem hätten, dee méi sozial gerecht a solidaresch ass. E Rentesystem, deen u sech all Salarié, all Assuré déi selwecht Rechter a Pflichte gëtt. E Rentesystem, wou d'Leit kënnen eng Pension complémentaire kréien. E Rentesystem, wou d'Leit eng Préretraite progressive an der Zukunft hunn. An ech muss soen, déi Fuerderunge si mat de Leit ausgeschafft ginn. Mir hate schonn am Mäerz eng Reunioun hei, och mat 600, 700 Leit. Den Owend hat mer nach méi Leit. Ech si wierklech frou, dass mer en Owend eng massiv Präsenz haten an ech muss soen, ech si ganz zefridde mat deem Meeting an de Message no baussen ass, dass mer fir eis Iddie kënnen antrieden an och do e Resultat wäerten hunn.